Hai guys, welcome back to my channel. Jadi di video kali ini mau ke Homesale squishy, dan ini video pertama aku untuk Homesale squishy. Dan ini untuk channel aku ya. Ini tuh Homesale squishy part 1. Jadi nggak usah lama, langsung aja let's get started. Oke guys, aku kayak udah sampai gitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak, ini Homesale squishy kak? Iya mbak, silahkan bisa squishy-nya. Itu ada bagian mini, medium, ini bagian jumbo ya. Oke mbak, mana ya shopping bag-nya? Ini ya, ini shopping bag-nya. Makasih ya mbak. Ini kayak ada yang dapat. Oke, aku dari mini dulu, dan aku bakal gantung ini shopping bag-nya. Soalnya kalau kayak agak berisik, karena ada mbaknya gitu yang jual. So, sorry guys. Sorry kalau nggak kayak, karena kameranya nggak fokus gitu. Aduh, ada yang jatuh. No. Oke guys, ini hangat. Tapi aku nggak makan. Ada ini tuh baunya tuh kayak nengat gitu lah. Sorry kalau gelap gitu, karena bentar lagi tuh mau hujan, jadi kayak awannya itu warna hitam. Oke guys, aku mau ya. Mau. Sekarang kita di bagian medium. Ini ada replikanya room orange. Tahu ini replika room orange. Karena dia milik room orange. Tapi nggak dapat. Sorry guys kalau terganggu gitu. Soalnya tadi ada rumah itu lampu. Karena apa ya? Tadi gelap gitu. Jadinya benar-benar jadi gelap, gak kayak mahal. Itu no. Mau. Sorry guys kalau nggak kelihatan gitu. Mau. Ini guys, emoticon bandnya banyak banget. Ada koala band, ada ladybird band, ada ini bear band, kalau nggak salah itu namanya. Ini ada emoticon band. Pokoknya seberat band itu. Mau. Enak banget tuh. Mau. Oke guys, nih guys. Ini slow and soft, jadi aku mau. Ada ini ladybird band. Dia itu soft. Oh my god, aku udah jatuh cinta tuh. Itu slow banget. Aku mau. Ini ada koala band. Sorry kalau nggak kelihatan gitu emotnya atau mukanya. Sekarang kita ke jumbo, dan ini ya jumbo. Aku dari sini doang. Mau. Ini spot. Mau. Jumbo makanan. Jadi aku mau. Oke guys, aku udah selesai gitu. Mbak, tolong ditotalin ya. Iya mbak, saya totalin dulu ya. Mbak, ini totalnya totalnya 1,1. Oh iya mbak. Oke guys, aku udah selesai belanja gitu. Dan jangan lupa like, comment, dan subscribe ya guys. Bye.